Fatalofa le mai mwanga no tātunu nei fua tātou whailoa i le nei aso tofi ma lo le soifo maua ma lo fo i le langi mama. E mō moatu i tātou tala mena tupu i Samoa ua si i le tūlanga e peo nei whela fo inga a tai o vaianga wha upu whai e mā fua no le whinanga i le tūlanga o le whainga pāno tau loma nei. Wa se whapoponga le nei e tusai ma whetadia inga e pei ona tali e le fionga le te fono o le vaianga whai o le whaatua tuele tu Samoa utasi. Na whanau mai le nei vaenga i efu o le malepe, o le vaenga o le whatuatua i le atua Samoa utasi, po le fast. O molianga o lauri, e whaasino tonu i lona ia tangata, ai le o se aafianga o lana ngā luenga whaaminista. I lo tūlanga whataitai, na o manatu ai loa ua le mawhai o na mātou ngā lulue. Ma le vaenga o le pāti, e le aloa ia tūla fono, maanga tausili o pūlenga le lei. Ma wha malo loa i loa, lea vaenga, ma i tofinga, ma tiute, wha ale malo. E le ai, se ngā luenga lauri, ma sui o lo o lango ina ia, o whai mo Samoa ma ona tangata. Tinonga. E le lau tua i mai nei o hau tō tasi ono o morianga al vam sinonga. Leu tua i leo ese o inisio minister na whaate ese, ma minister lango e tō sur lima i el tō luas fulo mātou le na toe. O le me umolia ia o leo. O lo tu la i e fesili ngia le maliu o le tama lea, wa fiu e sue le maua. O le sailinga, o le amiotonu. A leu sau no nei fie mea na po, o le mata upu a ta wao. Ai fa fefere sailinga o le amiotonu i leo, ma le maliu o le alo leo le atunu, e tō whapea. Fa fersa i lingo le mi tonu le mato nauna watu. Fa tino me mo sale aula, fa tino fetu la fono fenga palota, fa tino me umana fai ole faia. Tele mano no ai to tu nga elena wa. Ole to luas furleno ese a fia ma minister to tolu. Ole fia ona ole se sem mal fa le tonu le tekta ingal sa fa pito. Ole fatu de na. Lo fam sinonga. O le wham sinonga o le sailinga o le amia tonu mo le turu. I le se wham sinonga o walu fasioti se tangata. La e tu wa i a te aule la vea o le tamatiti lea. Tu wa i a vaele. Sui al nganga i whamaunga no me le lua. A oi le ufi ufia le tangata mo ina la vea i tamatiti. Ke le tau whai atu le tātou tu malo. Lana le wau tau whaafafonga le pōna pō. Talo whai. Wanu ile matangi. O ina whaatiti ea i o. O ina awha tasim whaatiti ea vea matofi le palemia. Lela latu. Tolu sifulu ma le lima sui sai ai. Nā tau te sir fia le tapenanga. Lal tala le vaenga whaofai. O oena e tapename umala uli. Tauni. Auni e tau avele tunu. Lal tala lo tumalo lauli. Awani e tau tua fia matai. E whaaloalo e a fia me. Alala le mea le ufai me le temini. Talo fai. Ai ulu tōna i taisi. Le alofa ua tō i basa. Pea le ufi ufinga o le angasala le fai nei. A fai lau au tau sao noi le tunu. Ela tatou ta alola. Anga ele mawhai no tau ai maa mai ai matou nofo pea. Tau na malama Samoa. A tau so le pelo. Wa vea me moi. O te lei tau tala wha pea i le atu nuu talu na amata fi naunga nei. Ai wo manatu le temine le taunto e ngungu sakaria. Langa o lea inu i mea ona ma mea uma. Au tuwai. Ai vele upula ufai leo vam.
Ua matou faasagatau le pule. Tasi ale mea na matou tutū ai, ua lelelei le taʻitaʻiga o le tatou malo. E leo le mataupu tau ia teau. Ai sea, wana ana lu atu ai lunga i ofa tau vai lo le lesi winga. O matau sa fai an nofo ali. E tia i le tunu. Nala lea, tato tu malo, o manatu e tau no tau si fia. Anga leu sa unon matu fetela i matau tia al men sa ona po. Ai sa nofo lava o te ngu fo le so nei awa tatau, o na ufai loa. Langa fai o te tinga e to tinga fo. E to te loa. To ala fa au tama o lo ngafa tu nei le unatsa. Usu le alo por te vau pangai. Fa e ngafa o au le tuatu. Ile fa ye le tuol tai au ne fol ava. Va fu suanga au tuatu e fele upu. Afana tato upu tai au malaso. Ya. Po umatu. Lau tau sumo le fitu le au fai. O le mamalu le aturu o wha mawina le matanga luanga soifua maloloina. Ua afia pe maua i le wha mai o lo fia ave ia namu o le tenki fiba. Mai le masina o yuni le tau sangala nei se ia o mai le aso ono le masina yulai. Lea ua wha mawina i lea whai numera. O se ituna wha alia le sui o fasisili. Ale matanga luanga soifua maloloina le fionga tanga loa. Robert Thompson, ua matai tua le matanga luenga, ona ua se isi lunga le whainu mero ila jo ea a fia le wha maile ne o le tenki viva. O le pongai ma le whamafu anga leo le ave le tu alalo, ale matanga luenga o soifua maloloina, a ngai le matanga luenga o a onga, ina ia toe sila, pe te tau ona wha popo se isi va yaso, e malo lo pe wha awau e pele tu uanga whanau. Mo le pui a mai, i le pepesia le wha mai, le ua wha mawina e pito siliona a fia i whanau wha tausanga se o le sifuma le iwa tausanga. Na mo lava no e vesilingi ai i le sui o fisasili o le mtanga luenga so i pua malaloina e tusa mata penanga male tūlanga i piona haa fia ilo tātunu o i le whama i le nengi iwa. Ono a fia komeki. Ela pio whai ke ngā le i le mapole ngā le i le whanga luenga ke mingi o e le o le lua ia ka posio type e a foi ai ko Samoa e ke mi ia al fa ku pula io come che ora fa per caufi e le fare mai le foi là e fa cose ku ala lo ile ka ga venga le ni kai mo se o sola ko foi kirkilo le arakara fia ngai le koe whawau o le kuanga. Waise lava mo kameki ia o ngā kūlanga lua. Waise lava kameki ia o ngā kūlanga lua ma a o ngā voi a o ngā maka. I le kūlanga re i le kemingi. O foi ka kori poki e waku i vaiso kai kasi ma le kemi o sola. E lua i kua i ngā tanki e hawhia i kako. O le 10V Type 1 ma le 10V Type 2 le whapea la a maua o le si Type nga le maua le o le si Type e mwhai nga maua o le Type so wanga e hua i le kei me kasi e mwhai nga maua o e malosi ko e maua o i kuranga kai pe o le fulu o e nga subtype si o le o le afonye o le tanki virus e kele ia ko nga subtypes o le virus le o le tanki ai pe e fa nga subtypes e kele nga fia ia e ka soifua mai le vaenga whaupufai o le Samoa Labour Party o lea ua whaamalawi loa e to ona o nato sui ua mahe a restala i le periota na restala i sui tau wā leo le atabo mo e mo le whainga pānota le atunu ui le masina whaua au kuso. O i la tau e to ona o tamali o lo teita ia mai e le fionga whaolasa katapau i nuo se tasi sa avema minister. I le time o tula i mai le vang whaupufai HRPP i e teita ia le whainga malo o Samoa. Papea fo i se tasi fo i sa avea fo i masui fai pule le vang fo fai le HRPP le fionga so alo mene so alo
whaatase manisi o tamari I le wasi ilo lato au lato te tau wā mo le vahenga whaupawhai le Samoa Labour Party. Mai le ofisa o whainga pālota e awhi fit se lau leo whai o le mamalo I lato ua whapenao na anga waa le ua whanga solo nei awa o ngā mole tāpenanga e whesoasoani le o whainga ruenga mo le whaatinoina o le pālota I le asulu sumle iwa ma le lusuma le fito au kuso. O lem au onga o la papena o na hao tawina I lato e mo le whaatinonga ngā ruenga ai mai sei fo'i o le tuina mai leo se whesoasoani po le whaonga aina leo whesoasoani o tablet se le tu sa male lima se lau na wha tuina mai wha mea lofa e whesoasoani mai na mtanga ruenga wa onga mo le wha moe le whainga pālota le atunu. Na mau le whanau e whasilingi ai le whinangalo o le komisina whainga pālota le whionga tui e whilolo tu le ko John Stanley e tusa maa o onga wha pe fo'i le fo'ai o whesoasoani mai ai ia le ofiso a onga mo le whaatinonga o tamu whainga o tāpenanga le whainga pālota. Lawa maka training na polling officials. E lua training mo mua lea, polo aso. Ia umara hoi o savai, whai training a savai, polling officials savai. Savai raile o kele ka polling officials savai. Ia o savai, karsaka mo savai. Ia ai koe whai lako refresher training I le vai aso aile I o le whainga pāloka. Ia ka ko polling officials. E awhi fixa lau. La e mal reserve lima se fulu. In case e koe pull out, se alo ele reserve no boye. Ako mai kau mai la. Ia lo ngai fso soangi ia lo mai tablet sa le fiso onga o se fer nga cost. Wa menga fongwe e haya. Ia le am mi fu le fiso onga, il mako fainga pa nga mo fiso onga. Io se fer nga cost ke le lima se la tablets. Se fer nga cost. E la whanga ka wale uma makanga luenga malo, ka e whai ai, whina ngalo e ia CEOs, ia se whiwhore ngā kos, ka wale hai. I le whaamsinonga mawalunga, wa te ena ele li I o lafi Solomona Pita, lua sumare iwa tau sanga le whianga sal po wai sale moa. Molianga le tua leo au fia ai le fasio tangata whaamoi moina, fasio tangata paibalea, whapele umio se au penga mtautia. Leo lo tua ia mamolia ai, ilona whaho o leo le maliu, I se tene titi se furu ma le whātau sanga, e iai o na a fianga, tu mau o le soifua. I taulu manga le whaamasinonga na tāhara sanga aile te mai tailo I o lusi sio o lo tu lai mo lea lii. Ina ia tu ina atu se taimi whaapopo, se I whaamautu mai ai, le reporti mai le fō mai, e pei ona iai so su enga o lo a fianga o lona mapo whau. O te lia le whaamasinonga mo o te whaapopo I le siwa iaso, e tālia le reporti le fō mai. Taulu manga po whaamomongo le nei mata upu I le masino a perila, o le tausanga lava le nei I le vai aso tonu, mo le e seta le na tu lai mai le fala velave le fionga le visa le moa le na ngai mai le a ingo le tene titina afia I le taulanga mo whainga whaataunga le tōna I le sa o le somaliu pite iane o le toi tali watu na maa wai le tino mali o le teni titi o lo o tatia mai tuane o tua fale o le lato fale le ua whapenao na maliu o lo tua ia peana le I le ona whaatino ina ne solinga tu la fono wa te ena e lea li o Solomona Pita tua inga po o morianga le tua leo o lo tau fia pea o ia I lalo papa inga leo e tā lia I wea so fau o le ato e fonga I nai le nei mata aupo ma wha amautua iaso e fonga I mau o le tua leo e tusa male soli ngā tula fono.